Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 8 tarík, 9 mac, 2019, añí onorár bái Muhammod Iliyas. Alhamdulillah, macállah, Allaye zane raikké, 2012 lóti así onorár fúañti. Cérif añí aijja ekkán important breaking news loiyaré onorár muúntu házir óiyi, ziyán niki 2012 lóti ze koumolla, ze Ruáingalla, ze mozulumolla báfi aiyér yián. Toi acá goríyum añárár maa bóinain añárár zobinor mazé, añárár Arkánor zobinor mazé aiccé. Mog Bormár zulumor zoriya bordac gorí nofarí ehón Bangladecór zobinor mazé asé. Tóile añárár maa bóinain ziín niki añárár nizor zobinor mazé accíl dé thaimor mazé, añárár de asé gór duaror mazé accíl dé thaimor mazé, añárár de asé bíça barit accíl dé thaimor mazé, añárár maa bóinaindóre honó uggúa furúc fuainde foijjonto dekí dé nái. Aijja añára ziín niki Bangladecór zobinor mazé aiccí, aijja hálot híba loiyaré, añárár Arkánor zobinor mazé accílam dé hálot híba loi hoddúr bec kom ói giyé goi, yián añára ki gorí de asé maiyafuainde báfi sai. Hás gorí nizor zíaindóre nizor baf ókkolótti sómolibólla becá becí dorkar, zoruli. Ar nizor bóinaindóre nizor báiyaindótti sómolonnán becá becí zoruli. Nizor egena guccíre nize sómolonnán becá becí zoruli. Aijja ze solagán añárár de asé Bangladecór zobinor mazé sola foittó, híyan age añára de asé nizor zobinor mazé soli aigiyé goi. Ehón añára ziyán añára zobinor mazé añára soillílam, héngorí añárattú sola foredde Bangladecór zobinor mazé. Yiántu hotodin age onorá fúinno yó, deikkó yó, bidiyó ókkol. Bangladecóttu kessú báiyainde, yáto hóraf ók gom ók, hotá ekkán ki hoiyé? E maiyafuain iínor zoriya, e Ruáinga iín de asé, aijja gór bari sára bóli añára itaráre zaga diyaré añára Bangladecór zobinor mazé añára raikkí. Rakónor babote itará solasol loiyaré añárár maiyafuain foijjonto hóraf óibo, eén hoi ekkán awaz diyé dé onorá fúinno. Tóile añí onoráre de asé, añár maa bóinain baf báiyain ziín niki añár mozulum maa bóinain baf báiyain asó, iínoré añí yián hoibólla saiyó. Aijja añáráre ze zagar mazé añára aiccí, hé zagar mazé añárattú kúcbo façon sá, aijja añárattú bac uçér. Kiyólla añára ottót fainné, añára zaninné. Añára kessú añárár báiyain bidec asé, añárár báiyain baf ókkol bidec asé, añáráre de asé telifón tulifón loi diyé nizor maa bóinaindór, nizor baf báiyaindór zorulotoré fura goríbolla, nizor maa bóinain loiyaré hotá hoibólla, zorulot fura goríbolla kessú telifón diyé. Aijja híin loiyaré añára tó bidecór mazé fuain ókkol loiyaré de asé laf gorír. Zetará bidecór mazé asé, hítara buzé dé fuainde eçé bidecór mazé ki gorédde yían. Bidecór mazé asé dé manúic íne ki gorédde yían hítara zane dé. Toi onorá kemon tákiyaré dé honó nozanor. Onorá de asé dui tinor de asé telifón loiyaré laf gorí farór bóli, laf gorór bóli, hotá hoór bóli, onorá de asé fotó ókkolóre de asé buk fit daháiyaré fotó dór, buk fit daháiyaré bidiyó ókkol sáro. Iín de asé, aijja de asé, Facebook, Twitteror mazé zetarare onorá biccác gorí dór, hétara de asé onorár izzotoré de asé nilam gorí féle. Toi iín de asé, aijja Bangladecór zobinor mazé saiyaré, adde dekíyaré, Bangladecór zobinor kessú maincé de asé, añárár fuaindóre hóraf gorí felibó, e Ruáinga koume héen hoiyaré de asé, social mediar mazé awaz der. Tóile hétolla añár maa bóinain baf báiyaindóre añí hoitó saiyum dé hondilla héen hoilé, ze niki guzori giyé goi dé zomana asé, iínoré de asé, onorá de asé, sukór uore aníyaré onorá gom óibolla cesta goríba bóli añí acá gorí. Ar dui lombórot mazé aijja part 1 lombór giyé goi, añí ela dui lombórot mazé zaiyum. Toi añára tó kessú kessú maiyafuainde hotábattára hoiyaré, kessú kessú baf maiye hotábattára hoiyaré añára bidecór mazé dibolla maiyafuain sair. Añára bidecór mazé dibolla sair dé fuain híinoré añára dekkí né, fuain híin hondilla fuain dé hían añára saiyí né, fuain híin ki baf ma loi añára hotá hoiyí né, ar keéngorí loizaibó dé, keéngorí noloizaibó dé, yián añára báffi né. Añára tó añárár maa bóinaindóre, añárár zíaindóre, añárár de asé bóinaindóre, añárár bóinaindóre, añára Ekena guccíre añára to Indiyar laine añárar mazé, añára Indiya añárar laine añára dir. Maiyafuain hín hoóat fargaraiyaré hon zagat zai foóñsibó goi de yián añára saiyí né? Tóile aziya Indiya zibá niki añárar rasta asé, ibá bái to añára dir. Zedún de asé dir, edún to beggún Indiyar ziyólor hánar mazé forer goi. Yar age 2012 lóti kessú báiyain mosjid, mosjid buli hoi, mani bout báiyain ókkol edde asé Indiyar mazé loizaito, loizaiyaré de asé endilla Sikore besi felaiyé, tóile Hindure besi felaiyé, hañdi hañdi maiyafuain de issú diyé de, héndilla detail ókkol asé. Toi aziya Bangladecór zobinottí aziya añára de asé refujittí, añára refujir mazé roiyí, añára to Bangladecótti Indiya farar, Indiyattí añárar laine ze honó zagar mazé zaibolla sair, añárar hálottan hondilla ódde, añára baf maye báfi saiyí né? E maiyafuaingínor hálottan hondilla ódde, ki foóñsi farer, ki nofarer, ki de asé, ziyólor bútore ki foóñser, ki nofoóñser, ki ziyól háre dine añára saiyí né? Ar Indiyar zobinor mazé ho bosór ziyól hára foribó de, ho bosór ziyól de de yián añára saiyí né? Toi háliya sairjon dóra háiye. Híyar age de asé hoitó duizon foijjonto dóra háiye. Toi Thailandor mazé yó de asé onora hoi faro, fúinno yó, dikko yó, dui thal dóra háiye. Serif añárar laine aiyé de hín. Toi dóra hók, yáto dóra hók, yáto dóra nohók. Ar aiyaré foóñser gai de maiyafuain hín, hoóat fargaraiyaré, hókumottí faraiyaré, hodún teta háiyaré, hodún zulúm háiyaré, foóñser de yián añára saiyí né? Hétolla añár maa boinain baf báiyaindóre, aññí yián añár furaniré bordac gorí nofariyaré, añáttu de asé aziya añár maa boinaindóre yián añáttu de asé hoibólla mone hoór. Toi acá goríyum onora faródde óito gile, please, meérbani goríyaré nuái faillé bicí behétor óibo, zibá niki Indiyar rastattí añárar laine asé ibá loi. Wallai gorí homor, onoráre aññí hoiddí, hañdi hañdi guzori guzoriyaré maiyafuainde, hañdi hañdi guzori guzoriyaré kessú kessú báiyaindóre hotá ókkol hoódde. Ki zulúm hádde, ki zulúmor mazé fori giyé goi de. Yián onorá zodi suke dekíta buli, wallai gorí homor, hañdi hañdiyaré onorá sukór faní cúai felaitá. Acá goríyum, hár uggúa báiyainde yiánoré zodi koumor fáida zaiyédde óito gile, hár uggúa báiyain, hár uggúa gurúfor mazé, hár ekkán zagar mazé nocór goríba buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.